Bom dia pessoal, tudo dretu? N ta spera ma tudo algen sta dretu pessoal. Oji mundu ta kaba, N ka ta fala di polémika li, ok? Oji é só positivité, oji é nha aniversário e tanbê marsu é mês di mudjer, nton kes 3 react ki ta ben sai oji tudo é sobri love, ok? Nu ta kumesa pa primeru videoclip di oji nu ta bai la pa produtora di Mário Rui Produções ki e ten se artista ki txoma Nilson Ferreira ki lansa múzika É Bo. Ok, nton didika es múzika li pa bu amada, dja bu sabe kual é, nu ben odja-l li nu ta da nos opinion sinseru i sen sensura. Kebra kanela, alkimisti. Ai, txeka kel olhar, rapaz. Tu apaixonou, né? Hum. Pikena da-u kel olhar tanbê logu en sigida. I já agora, xa mostra nho só un erru di deskontinuidadi. Pikena pasa na el, ku móvel na na ovidu I na kel angulu li pikena ja pasa ku movel pa baxu. E kuzas di menus di un sigundu ka tenpu sufisienti pa kel pikena sta ku mo la. Nton kes tipu di detalhi li e super inportanti nu presta tenson nel. Si na kel angulu li N sa ta fazi kel mon skerda si, N ka podi fazi mo direita na kel otu angulu, ok? E ten ki ser skerda. Top go! I nhos ripara olhar do bandido Nhos ripara, odja, Ei broda mo ki sa ta djobe pikena Kel olhar pa tras ten ki ten Hum 3, 2, 3, 2, 1, nu Uuh dodu Mamá di vos. Voz top yo. E instrumental sta na suavité e voz tem um total distaki. E na kes tipo di instrumental li si voz é ka top, si letra é ka top, prigu. Ma so ki li sim dja e atxa um voz top, letra top. Ta bai sabi mo faka kenti na mantega. Yeah! Koru! Hum, magia, né? Ta faze um sai di linha pa bai na curva. N sabe, n sabe kel magia lá qual é. Yeah, é bo shorty. Emoções, magia, linha. Top, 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 top. E ami N ta ba noia pamodi yo, nu ten kes tipu di excelenti artistas li e excelente música e poucos views mesmo passando um semana de lançamento isso é triste man. Bu sa fla ma oji xinel monta bicicleta? Yeah. Xinti beat mo ki t'entra suavi sen straga vibe man. Uh! 3, 2, 1, nu bai! É bo shorty. As emoções. É magia. Granda cena top e pikena tem um sorriso excepcional pa ser captado pa câmera. Gia. Yo, será que esse é casal? Eita! Brother, brother, brother. Pai, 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 pai. Uh, continua. Significa ma tem continuação. Olha ali, Mário Rui Produções, Angola, Cabo Verde. Ok? Pessoal, N partisipa di serta forma na algun kuza a ver ku kel múzika li pamodi N ka obi, N ka odja N ka odja videoclip, xa-m fla des gosi, pamodi N ta kria dexa pa react, tantu kuandu e ba mostra pa DJ, mi txiga N fla si, yo, xa-m sai pa street, N bai la o ki finda N ta ben dentu pamodi mi N kria fazeba react. Nton, mi ki stevi ta akunpanha kel parti di karega múzika na net, poi deskrisons, tudu kuzas la, kes kel lansamentu na plataforma i tudu más. I bro, Mário Rui Produções, excelente estúdio, ambiente propício para criação de arte. Artistas excelente. Pessoal, xa-m da só um saku odju pa li, ma nha sei ma kuza sa pa li sim na nha ladu, ma ya, dja bu sabe el, é telas. Uh, produtora, É Mário Rui Produções, sima dja N fla, Monteiro ki produzi, Monteiro é brabu, Monteiro é forti. Ten beatmaker ki é Monteiro tanbe, guitarra ki é mesmu vokalista des banda ô es artista, Nilson Ferreira, y baixu Giovanni Orté. Konpozison, Nilson Ferreira tanbe, videoclip, Rei G Corvo, Corvo Video, dirijidu pa Odailini Joquebed. Mamá di nomi é Asistenti di produson, Elsie Alves, Make-up, Bel Make-up, ki é Josibel Borges, nos tudu nu konxe, Atris, exselenti atris, Mariana Vieira, Agradesimentus, Alkimisti, Mariane Rodrigues, Tainara Moreira y un agradesimentu spesial tanbe pa Pereira Lounge Bar, ok? Nton, super top, excelente trabadju, nada fla, nada fla, nada fla, ka ten nada fla. Xa-m dexa nha komentariu. Top, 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 top! E pessoal, nu presta atenson na kel label li. Rapaz sa ta ben ku dodu ku tudu. Dja nu kumesa sabi si imagina kes próximos músicas, ok? Um grande abraço la nu sta djuntu. Skrp.